Geraint James, ni yn osbarth y rwy'n menw nawr. O'r un trwy hyn, mae yna ni dri yn yr ochr wedi achredu, sef y Badger Face Texel. Hwn yn fryd weddol newydd i ni yn y wlad, ac i chi allu gweld yr siarp y texel ynddo fe, ac wrth gwrs y lliw yr bryd yr torwen torddi. Mae yn fryd yn iadol iawn, ydw e? Odi, a chi'n gweld crwt bach ifanc sydd yn ei ddangos e, a falle mae'n mynd i fod yn ddyniadol i'r rai ifanc i ddechrau bant yn dangos defaid yn gyffredinol. A mae hwnna'n rhywbeth i'w glodfori, ynddo e, yn sicr? Wel, odi, achos i ni'n gweld falle o ran y brydiau cynhenid, falle yr ochr yr defaid mynydd Cymreig a'r brydiau hynny sydd yn cael ei ddangos gan blant, ond nawr maen nhw'n dechrau mewn i'r ochr falle'r cyfandirol. A mae hwn yn groes perffaith e, ond mae hwn yn cael ei nodi nawr fel bryd pur. Oen smart arall oedd o Percy Tate, yr rwys fyna. Ie. Yeah. Wel, unwaith eto, chod... Mae rhyfel chod factory dygu, maen nhw'n troi nhw allan yn berffaith, yna fe. Ar ei glei. A mae rwys yn fryd eitha diddorol, ond mae'n amlwg mai, fel o'n nhw'n gweud y gynne, bryd aml bwrpas yn bryd nhw ar gyfer ei llath, achos bod o llath i fenog trwchus iawn gyda rwys yn reiddiol. Yeah. A dyna bydd nhw'n defnyddio ar gyfer caws y Camembert, yn yfennol yn ôl yn Ffrainc. A chod, na beth oedd ei prif fwrpas yn Ffrainc pryd hynny. A mae'n siŵr fod nifer o'r cynhyrchwyr bach dal yn defnyddio llath y rwysiau ar gyfer y caws yna. Achos mae'n anaml iawn welwch chi ddafa sy'n gallu cynhyrchu llath, cig, a hefyd, chmod, mae'n rhwyddi i wyna achos y pen cil yna sydd gyda hi. Odi, ond rwy'n credu mae'n dibynnu ar y wlad le mae yn hannu ohono, a mae'n dibynnu ar y traddodiad beth mae ffermwyr yn yr wlad hynny yn ei defnyddio nhw amdano nhw. A wedyn, os ni edrych ar y cilch sydd heb i gredydu, a dwi'n meddwl mai dyna lle mae'r wobr gyntaf yn mynd nawr i'r Devon Closewell. Ie, mae hwn, mae'r gymdeithas hon, Benny Hunan, yn dod lan i ganrif oed. Mae hwn yn dod o'r meistri Row a Webb o Lemster, Swydd Henffordd. Ac mae'n fod i'n ddafad fyr, ond mae'n ddafad bach blocu iawn. Asgwrn bach cryf gyda ddi, yn dros e? Wel, diolch o galon, Geraint, a nawr fi'n i gael sgwrs sydyn iawn gyda yr enillydd. Gadael di'n camera mewn i'r cilch sydd heb i gyda di. Congratulations. Thank you very much. Quite a smart looking ewe lamb. Yeah, she's not bad. She's done quite well. She's been to three counties, won at three counties. I think she came first at the Monmouth as well, actually. So yeah, she's not done bad. For a rare breed anyway, because there's not many of them around. So. And it's nice to keep showing these rare breeds. Yeah. Especially up against Continentals, so yeah, did well. And an important shop window, isn't it? Yeah, it is, because I think we're the only Devon Closewells here, so. Interesting name though, Devon Closewell. Is the wool quite important? Yeah, it is pretty. I mean, you can see how much wool they've got on them. There's only a lamb born January time, they've got a lot of wool on them, so yeah, quite important wool. And that's the main trait of the breed? Yeah, I think so. I mean, they're good solid sheep. We do quite well with them, but we always go up against any other breed, so. We do pretty well with them, so yeah. I'm not quite sure why they're quite so rare, because they're quite good sheep. Brilliant. So, yeah, well, can't complain. Many congratulations to you. Thank you very much. Cheers, thank you. Good luck today. All right, thanks.